Jesteśmy na poziomie ogrodu. To jest super koncept, który oddziela część użytkową oraz część miejską z placem ogólnodostępnym dla wszystkich mieszkańców miasta, jak i turystów, od tej części, w której mieszkają właściciele apartamentów. Tak, nawet szczęśliwcy, którzy mają mieszkanie na tak zwanym pierwszym piętrze, są wysoko nad lokalami usługowymi, w związku z czym jest cicho. Dokładnie, nazywamy to, no to jest drugie piętro w praktyce. I to takie mocno wysokie. Zgadza się. Zwróć uwagę Juliana, widok, jaki się rozpościela z tej przed nami. Mamy z jednej strony motławę, w pierwszej perspektywie rzeźba, do której jeszcze wrócimy. Ale motława ciekawsza jest oczywiście w sezonie, bo wtedy przepływały jachty, czy też kutry, czy też stylizowane na statki pirackie, inne jednostki pływające. Zgadza się. Teraz jeszcze mamy jakieś zacumowane jednostki przy nabrzeżu. Jesteśmy na mostku. Na mostku, tak. Pamiętasz, jak Anglicy powiedzieli? Tak, Zapytali się, dokładnie jak tutaj zapytali byliście, się. zapytali, czy Gdańsk to jest Miasto miasto mostów. mostów. Nie, Wrocław jest miastem mostów, ale już teraz wiem, dlaczego tak myśleli, ponieważ jest to jedna z dwóch inwestycji, na które ich zaprosiliśmy, która zresztą zrobiła na nich ogromne wrażenie. Z drugiej perspektywy mamy Muzeum II Wojny Światowej. Fenomenalna bryła. Wyszła spod pióra tego samego architekta co Brabant, czyli inwestycja, w której się znajdujemy. Podobna, prawda? Zgadza się. Pan Jacek Groszcz zaprojektował zarówno Brabant, jak i Muzeum II Wojny Światowej, co jest ciekawym konceptem, bo całość, schemat tych uliczek, cała ta część będzie miała jednakowy charakter. Stąpamy po drewnie egzotycznym. Drewno egzotyczne jest bardzo gęste. Rewelacyjnie sprawdza się nawet w naszych warunkach, ponieważ wystarczy je olejować, a przetrwa nawet najbardziej mroźną zimę w Polsce. Na ile byś wycenił ten apartament? Przy tak rozbudowanych częściach wspólnych i w takiej jakości wykonania zarówno apartamentu, jak i całości apartamentu wyceniłbym to na około 20 000 złotych za metr kwadratowy. Według mnie ceny średnie też są tutaj na poziomie 20 000 za metr kwadratowy. Wszystko zależy od standardu wykończenia i też widoku, ale nasze ostatnie transakcje też na to wskazują, chociaż niewykluczone, że może być tylko drożej. Pamiętasz naszą sytuację sprzedaży nieruchomości jednego z 4 apartamentów unikatowych na tej inwestycji? To był ten apartament ponad 100-metrowy z salonem wysokim na ponad 6 metrów, czyli podwójnej wysokości. Tak, to nawet chyba było w tym budynku. Tak. Z pięknym widokiem z jednej strony na Muzeum II Wojny Światowej, z drugiej na Motławę oraz Gdańsk Główny. To była bardzo fajna rzecz i unikatowa. Z perspektywy czasu widzę, że ta inwestycja tylko zyskuje i będzie zyskiwać. Zwróć uwagę, jesteśmy na patio, a ten, mimo że jest zimowy, tak jasny i słoneczny dzień, zobacz ile słońca wpada do środka osiedla, tutaj w ten trójkąt. Tak, bardzo długo w ogóle deweloper, budując tę inwestycję, pokrywał elewację różnymi kaflami, różnymi elementami elewacji, żeby zobaczyć, które tak empirycznie będzie lepiej odbijało słońce, żeby były lepiej doświetlone wszystkie apartamenty. Wspominałam Ci, że jest mega nacisk kładziony na to, żeby właśnie były bardzo dobrze doświetlone apartamenty, a dodatkowo w tym słońcu no to efekt bursztynowej elewacji, czyli niewątpliwie nawiązującej do samego Gdańska. Nie tylko otwory okienne, ale także elewacja. Bo jest elewacja, dzięki której światło przedostaje się do środka osiedla, także do mieszkań. Do tego mamy elewację, która w bardzo ładny sposób nawiązuje do tego, co mamy po drugiej stronie rzeki, czyli głównego miasta. Ten ceglany odcień współgra z głównym miastem, ale jak z i Hiltonem. Dokładnie, Hiltonem,
hotelem Hilton, który jest nieopodal tutaj, Muzeum II Wojny Światowej oraz Europejskim Centrum Solidarności. Dobra, idziemy zobaczyć, co jest wokół. Bramen to jest jedna z większych inwestycji, która znajduje się nad brzegiem Motławy, więc bezpośrednio po wyjściu za ogrodzenie osiedla mamy rzekę. Deweloper zdecydował się także na postawienie rzeźby przed osiedlem, żeby podkreślić miejsce oraz to, co znajdowało się tutaj też. Właśnie Tomek, co znaczy sama nazwa Brabant? Bramen to miejsce, w którym były naprawiane kadłuby statków w okresie średniowiecza. Czyli stocznia, po prostu. Czyli stocznia, no dokładnie. Taki rodzaj stoczni. A rzeźba symbolizuje obmywający kadłub, fale, które obmywają kadłub statku. Okej, przejdziemy się teraz dookoła. Tomek, a tak zastanawialiśmy się nad ceną tego apartamentu. Mamy też trochę sprzedanych nieruchomości na tej inwestycji, Tak. ale zawsze się zastanawiamy, dla kogo jest dany apartament. Dla pary, bądź dla singla, bądź też jako second home dla osoby, która się właśnie interesuje sportami morskimi, żeglarstwem, która chciałaby wypoczywać nad morzem, chciałaby mieszkać w ciekawym miejscu z dostępem do zasobów kulturalnych. Tak jak wspomnieliśmy już wielokrotnie dzisiaj, mamy w niedalekiej odległości Muzeum II Wojny Światowej, po sąsiedztwie Europejskie Centrum Solidarności, Teatr Szekspirowski. Widok prosto z osiedla mamy także na Filharmonię, więc tych rzeczy, które możemy tu robić, jest bardzo dużo. Tak jak idziemy, przechadzamy się teraz, minęliśmy kilka restauracji. Moją ulubioną, dokładnie jesteśmy teraz pod nią, Corezę. Kuchnia francusko-śródziemnomorska, ciekawe. Kiedyś tam już byliśmy razem na jedzeniu. Bardzo dobre. Oprócz tego fajny cocktail bar po brzegi, do tego kuchnia polska w dalszej części kompleksu z Motława, stara stocznia restauracja Stara Stocznia od rzeki. Bardzo fajne miejsce, które zaczyna żyć, które zaczyna przyciągać ludzi. To nie będzie miejsce, w którym przyjeżdżają tylko ludzie, aby wypocząć, ale tak, tutaj się także żyje. Żegnamy się już z Brabankiem. Jeśli podobała Wam się inwestycja, macie jakieś pytania, czy chcecie zobaczyć kolejną inwestycję, piszcie, pytajcie i subskrybujcie nasz kanał. Zapraszamy wkrótce. Do zobaczenia!